Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Hetupaccayo, ārammaṇapaccayo, adhipatipaccayo, anantarapaccayo, samanantarapaccayo, sahajātapaccayo, aññamaññapaccayo, niccayapaccayo, upanissayapaccayo, purejātapaccayo, pacchājātapaccayo, āsevanapaccayo, kammapaccayo, vipākapaccayo, āhārapaccayo, indriyapaccayo, jhānapaccayo, maggapaccayo, sampayuttapaccayo, vippayuttapaccayo, atthipaccayo, natthipaccayo, vigatapaccayo, avigatapaccayo hoti. Hetupaccayo tihetu, hetusampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānañca rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Ārammaṇapaccayoti. Rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Saddāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Gandhāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Rasāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ saddāyatanaṃ gandhāyatanaṃ rasāyatanaṃ phoṭṭhabbāyatanaṃ manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Sabbe dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Yā yā dhammā ārabbha ye dhammā uppajjanti, cittacetasikā dhammā, te te dhammā tesaṃ tesaṃ dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Adhipatipaccayoti. Jhānādhipati jhānasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Vīriyādhipati vīriyasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Cittādhipati cittasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Vīmaṃsādhipati vīmaṃsasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Yaṃ yaṃ dhammaṃ garuṃ katvā ye dhammā uppajjanti, cittacetasikā dhammā, te te dhammā tesaṃ tesaṃ dhammānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Anantarapaccayoti. Cakkhuviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Sotaviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Ghānaviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Jivhāviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. kāyaviññāṇadhātu, taṃsampayuttakassa dhammamanodhātuyā taṃsampayuttakassa dhammanantarapassanena paccayo manodhātu, taṃsampayuttakassa dhammamanoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakassa dhammanantarapassanena paccayo purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammanantarapassanena paccayo purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammanantarapassanena paccayo purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammanantarapassanena paccayo purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammanantarapassanena paccayo purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammanantarapassanena paccayo purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammanantarapassanena paccayo purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammanantarapassanena paccayo. Yesaṃ yesaṃ dhammanantaraṃ ye dhammā uppajjanti, cetacetasikā dhammā, te te dhammā tesaṃ tesaṃ dhammanantarapassanena paccayo samanantarapacayoti. Cakkhuviññāṇadhātu taṃsampayuttakassa dhammamanodhātuyā taṃsampayuttakassa dhammānaṃ samanantarapassanena paccayo manodhātu, taṃsampayuttakassa dhammamanoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakassa dhammānaṃ samanantarapassanena paccayo sotaviññāṇadhātu, taṃsampayuttakassa dhammamanodhātuyā taṃsampayuttakassa dhammānaṃ samanantarapassanena paccayo manodhātu, taṃsampayuttakassa dhammamanoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakassa dhammānaṃ samanantarapassanena paccayo ghānaviññāṇadhātu, taṃsampayuttakassa dhammamanodhātuyā taṃsampayuttakassa dhammānaṃ samanantarapassanena paccayo manodhātu, taṃsampayuttakassa dhammamanoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakassa dhammānaṃ samanantarapassanena paccayo jivhāviññāṇadhātu, taṃsampayuttakassa dhammamanodhātuyā taṃsampayuttakassa dhammānaṃ samanantarapassanena paccayo manodhātu, taṃsampayuttakassa dhammamanoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakassa dhammānaṃ samanantarapassanena paccayo kāyaviññāṇadhātu, taṃsampayuttakassa dhammamanodhātuyā taṃsampayuttakassa dhammānaṃ samanantarapassanena paccayo manodhātu, taṃsampayuttakassa dhammamanoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakassa dhammānaṃ samanantarapassanena paccayo purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ samanantarapassanena paccayo purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ samanantarapassanena paccayo purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ samanantarapassanena paccayo purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ samanantarapassanena paccayo purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ samanantarapassanena paccayo purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ samanantarapassanena paccayo purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ samanantarapassanena paccayo. Yesaṃ yesaṃ dhammānaṃ samanantaraṃ ye dhammā uppajjanti, cetacetasikā dhammā, te te dhammā tesaṃ tesaṃ dhammānaṃ samanantarapassanena paccayo sahajātapaccayoti. Cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ sahajātapaccayena paccayo, cattāro mahābhūtā aññamaññaṃ sahajātapaccayena paccayo, Okkantikkhaṇe nāmarūpaviññāṇaṃ tathāgatapaccayena paccayo. Cittasaṅkhātasaṅkhātānaṃ cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ tathāgatapaccayena paccayo. Mahābhūtaṃ upādarūpānaṃ tathāgatapaccayena paccayo. Rūpino dhammā arūpinaṃ dhammānaṃ kiñci kāle tathāgatapaccayena paccayo. Kiñci kāle na tathāgatapaccayena paccayo. Aññamaññapaccayoti cattāro khandhā arūpino aññamaññapaccayena paccayo. Cattāro mahābhūtā aññamaññapaccayena paccayo. Okkantikkhaṇe nāmarūpaviññāṇapaccayena paccayo. Nissayapaccayoti cattāro khandhā arūpino aññamaññanissayapaccayena paccayo. Cattāro mahābhūtā aññamaññanissayapaccayena paccayo. Okkantikkhaṇe nāmarūpaviññāṇanissayapaccayena paccayo. Cittacetasikā dhammā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ nissayapaccayena paccayo. Mahābhūtā upādarūpānaṃ nissayapaccayena paccayo. Cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ nissayapaccayena paccayo. Sotāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ nissayapaccayena paccayo. Ghānāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ nissayapaccayena paccayo. Jivhāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ nissayapaccayena paccayo. Kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ nissayapaccayena paccayo. Yaṃ rūpaṃ nissāya manodhātu ca manoviññāṇadhātu ca vattanti, taṃ rūpaṃ manodhātuyā ca manoviññāṇadhātuyā ca taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ nissayapaccayena paccayo. Upanissayapaccayoti purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ kesañci upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ kesañci upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Puthubhojanampi upanissayapaccayena paccayo. Puggalopi upanissayapaccayena paccayo. Senāsanampi upanissayapaccayena paccayo. Purejātapaccayoti cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Sotāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Ghānāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Jivhāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Sadāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Gandhāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā Taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayā, rasayāyatanajivhāviññāṇadhātuyā. Taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayā, phoṭṭhabbāyatanakāyaviññāṇadhātuyā. Taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayā, rūpāyatanaṃ saddāyatanaṃ gandhāyatanaṃ rasāyatanaṃ phoṭṭhabbāyatanaṃ manodhātuyā. Taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayā, yarūpanissāya manodhātu ca manoviññāṇadhātu ca vattanti, tarūpaṃ manodhātuyā. Taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayā, manoviññāṇadhātuyā. Taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ kiñcikāle purejātapaccayena paccayā, kiñcikāle na purejātapaccayena paccayā, pacchājātapaccayoti. Pacchājātacittacetasikā dhammā purejātassa imassa kāyassa pacchājātapaccayena paccayā, āsevanapacayoti. Purimaṃ purimaṃ kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ āsevanapaccayena paccayā, purimaṃ purimaṃ akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ āsevanapaccayena paccayā, purimaṃ purimaṃ kariyābyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kariyābyākatānaṃ dhammānaṃ āsevanapaccayena paccayā, kammapacayoti. Kusalākusalaṃ kammaṃ vipākānaṃ khandhānaṃ ghatattā ca rūpānaṃ kammapaccayena paccayā, cetanāsampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānassa rūpānaṃ kammapaccayena paccayā, vipākapacayoti. Vipākā cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ vipākapaccayena paccayā, āhārapacayoti. Kabaḷīkāro āhāro imassa kāyassa āhārapaccayena paccayā, arūpino āhārasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānassa rūpānaṃ āhārapaccayena paccayā, indriyapacayoti. Cakkhundriyā cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ indriyapaccayena paccayā, sotindriyā sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ indriyapaccayena paccayā, ghānindriyā ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ indriyapaccayena paccayā, jivhindriyā jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ indriyapaccayena paccayā, kāyindriyā kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ indriyapaccayena paccayā, rūpajīvitindriyā ghatattā rūpānaṃ indriyapaccayena paccayā, arūpino indriyasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ indriyapaccayena paccayā, jhānapacayoti. Jhāne ṅgāni jhānasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānañca rūpānaṃ jhānapaccayena paccayā, maggapacayoti. Magge ṅgāni maggasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ maggapaccayena paccayā, sampayuttapacayoti. Cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ sampayuttapaccayena paccayā, vippayuttapacayoti. Rūpino dhammā arūpīnaṃ dhammānaṃ vippayuttapaccayena paccayā, arūpino dhammā rūpīnaṃ dhammānaṃ vippayuttapaccayena paccayā, atthipacayoti. Cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ atthipaccayena paccayā, cattāro mahābhūtā aññamaññaṃ atthipaccayena paccayā, okkantikanti nāmarūpaṃ aññamaññaṃ atthipaccayena paccayā, cittacetasikā dhammā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ atthipaccayena paccayā, mahābhūtā upādikarūpānaṃ atthipaccayena paccayā, cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayā, sotāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā Taṃ taṃ piyuṭṭhakaṇṇeñca dhammānaṃ atthi passena paccayo. Ghānāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā. Taṃ taṃ piyuṭṭhakaṇṇeñca dhammānaṃ atthi passena paccayo. Jivhāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā. Taṃ taṃ piyuṭṭhakaṇṇeñca dhammānaṃ atthi passena paccayo. Kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā. Taṃ taṃ piyuṭṭhakaṇṇeñca dhammānaṃ atthi passena paccayo. Rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā. Taṃ taṃ piyuṭṭhakaṇṇeñca dhammānaṃ atthi passena paccayo. Saddāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā. Taṃ taṃ piyuṭṭhakaṇṇeñca dhammānaṃ atthi passena paccayo. Ghānāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā. Taṃ taṃ piyuṭṭhakaṇṇeñca dhammānaṃ atthi passena paccayo. Rasāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā. Taṃ taṃ piyuṭṭhakaṇṇeñca dhammānaṃ atthi passena paccayo. Phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā. Taṃ taṃ piyuṭṭhakaṇṇeñca dhammānaṃ atthi passena paccayo. Rūpāyatanaṃ saddāyatanaṃ gandhāyatanaṃ rasāyatanaṃ phoṭṭhabbāyatanaṃ manodhātuyā. Taṃ taṃ piyuṭṭhakaṇṇeñca dhammānaṃ atthi passena paccayo. Yaṃ rūpaṃ nissāya manodhātu ca manoviññāṇadhātu ca vattanti, taṃ rūpaṃ manodhātuyā ca manoviññāṇadhātuyā ca. Taṃ taṃ piyuṭṭhakaṇṇeñca dhammānaṃ atthi passena paccayo. Natthi paccayoti. Samanantaraниruddhacittasetasikā dhammā. Paṭuppannānaṃ cittacetakānaṃ dhammānaṃ natthi passena paccayo. Vigatanapacayoti. Samanantaravigatā cittacetakā dhammā. Paṭuppannānaṃ cittacetakānaṃ dhammānaṃ vigatapaccayena paccayo. Avigatapacayoti. Cattāro khandhā arūpino aññamañña avigatapaccayena paccayo. Cattāro mahābhūtā aññamaññaṃ avigatapaccayena paccayo. Okkantikkhaṇe nāmarūpaṃ aññamaññaṃ avigatapaccayena paccayo. Cittacetakā dhammā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ avigatapaccayena paccayo. Mahābhūtā upaddhā rūpānaṃ avigatapaccayena paccayo. Cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā. Taṃ taṃ piyuṭṭhakaṇṇeñca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Sotāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā. Taṃ taṃ piyuṭṭhakaṇṇeñca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Ghānāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā. Taṃ taṃ piyuṭṭhakaṇṇeñca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Jivhāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā. Taṃ taṃ piyuṭṭhakaṇṇeñca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā. Taṃ taṃ piyuṭṭhakaṇṇeñca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā. Taṃ taṃ piyuṭṭhakaṇṇeñca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Saddāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā. Taṃ taṃ piyuṭṭhakaṇṇeñca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Ghānāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā. Taṃ taṃ piyuṭṭhakaṇṇeñca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Rasāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā. Taṃ taṃ piyuṭṭhakaṇṇeñca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā. Taṃ taṃ piyuṭṭhakaṇṇeñca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ saddāyatanaṃ gandhāyatanaṃ rasāyatanaṃ phoṭṭhabbāyatanaṃ manodhātuyā. Taṃ taṃ piyuṭṭhakaṇṇeñca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Yaṃ rūpaṃ nissāya manodhātu ca manoviññāṇadhātu ca vattanti, taṃ rūpaṃ manodhātuyā ca manoviññāṇadhātuyā ca. Taṃ taṃ piyuṭṭhakaṇṇeñca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Sādhu, sādhu. ရတ ပရိတ္တော တဲ့။ Buddhānaṃ jīvitassa na sakkā, kenaci antarāyo kato, tadā me hotu. Atītaṃ te buddhassa bhagavato appaṭihatañāṇaṃ. Anāgataṃ te buddhassa bhagavato appaṭihatañāṇaṃ. Paccuppannaṃ te buddhassa bhagavato appaṭihatañāṇaṃ. Imehi tīhi dhammehi samannāgatassa buddhassa bhagavato sabbakāyakammañāṇaṃ pubbeṅgamañāṇanupparivuttaṃ, sabbavacīkammañāṇaṃ pubbeṅgamañāṇanupparivuttaṃ, sabbamanokammañāṇaṃ pubbeṅgamañāṇanupparivuttaṃ. Imehi chāhi dhammehi samannāgatassa buddhassa bhagavato natthi chandassa hāni, natthi dhammadesanāya hāni, natthi vīriyassa hāni, natthi vipassanāya hāni, natthi samādhissa hāni, natthi vimuttiyā hāni. Imehi dvādasahi dhammehi samannāgatassa buddhassa bhagavato natthi dvā, natthi rāvā, natthi abbhudaṃ, natthi veghayetabbaṃ, natthi abyāvaṭamano, natthi appaṭisaṅkhārupekkha. Imehi dvādasahi dhammehi samannāgatassa buddhassa bhagavato namo sattannaṃ sammāsambuddhānaṃ. Natthi tathāgatassa kāyaduccaritaṃ, natthi tathāgatassa vacīduccaritaṃ, natthi tathāgatassa manoduccaritaṃ. Natthi atītaṃ te buddhassa bhagavato paṭihatañāṇaṃ, natthi anāgataṃ te buddhassa bhagavato paṭihatañāṇaṃ, natthi paccuppannaṃ te buddhassa bhagavato paṭihatañāṇaṃ, natthi sabbaṃ kāyakammañāṇaṃ pubbeṅgamañāṇanupparivuttaṃ, ñāṇānanupparivuttaṃ, natthi sabbaṃ vacīkammañāṇaṃ pubbeṅgamañāṇanupparivuttaṃ, natthi sabbaṃ manokammañāṇaṃ pubbeṅgamañāṇanupparivuttaṃ. Imaṃ dhāraṇaṃ ametaṃ addhammaṃ sabbasattānaṃ ṭhānaṃ lenaṃ saṃsāpeyya, petānaṃ ekamādesam. Ṭhānaṃ lenaṃ saṃsārabhaya, petānaṃ ekamādesam. Imaṃ ānanda dhāraṇaṃ parittaṃ dhārehi vārehi paripūjehi, tassa kāye vedanaṃ āgameyya, udakena ligeyya, agginā daheyya, nānābhayavigoṇā, ekahārako nadvihārako natihārako nacatuhārako, na ommatakaṃ na mūlakaṃ, manussehi amanussehi na hiṃsakaṃ. Taṃ dhāraṇaparittaṃ yathāgata me. Jālo mā jālo, jālite mā jālite, bhoge mā bhoge, sampatti mā sampatti, bodhiṅgamito maṅgalaṃ. Imaṃ kho pānanda dhāraṇaparittaṃ sattacattāri sammāsambuddhakoṭibhāsitaṃ. Hote ahote, gantavve agantavve, nome anome, seve aseve, kāye akāye, dhāraṇe adhāraṇe, heṃ-li meṃ-li tiṃ-li meṃ-li, yo rukkhe mā yo rukkhe, bodhiṅgamidamaṅgalaṃ. Imaṃ kho pana ānanda dhāraṇaparittaṃ. Imaṃ kho panānanda dhāraṇaparittaṃ navanavuttiyaṃ sammāsambuddhakoṭihi sammāsambuddhakoṭihi bhāsitaṃ. Diṭṭhilā daṇḍilā maṇḍilā rogilā khaḷalā dubbhilā, etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Buddhānaṃ ဘုရားရှင်ကိုယ်တော်မြတ်တို့၏ jīvitassa အသက်တော်၏ အန္တရာယို အန္တရာယ်ကို ကင်း နသိ တစ်စုံတစ်ယောက်သော ပုဂ္ဂိုလ်သည် ကာတုံ ပျက်စီးအောင်ပြုခြင်းငှာ နသက္ကာယ က မတတ်ကောင်းဘိ သကဲ့သို့ တထာ ထိုအတူ မေ ငါ၏ အန္တရာယို အန္တရာယ်အပေါင်းကို ကေနစိ တစ်စုံတစ်ယောက်သော ပုဂ္ဂိုလ်သည် ကာတုံ ပြုခြင်းငှာ နသက္ကာ မတတ်ကောင်းသည် ဟောတု ဖြစ်ပါစေသတည်း။ ဗုဒ္ဓါနံ သဗ္ဗညုတဉာဏ်ရှင် ဘုရားရှင်ကိုယ်တော်မြတ်တို့၏ ဇီဝိတဿ အသက်တော်၏ အန္တရာယို အန္တရာယ်ကို ကေနစိ တစ်စုံတစ်ယောက်သော ပုဂ္ဂိုလ်သည် ကာတုံ ပျက်စီးအောင်ပြုခြင်းငှာ နသက္ကာယထာ မတတ်ကောင်းဘိ သကဲ့သို့ တထာ ထိုအတူ တုမ္မဟံ သင်ပရိတရားတော်နာကြ သင်ခုနှစ်ယောက်သမီးသားတို့အား သင်ပရိတရားတော်မြတ် စည်းကမ်းနာကြ ခုနှစ်ယောက်သမီးသားတို့၏ အန္တရာယို အန္တရာယ်ကို ကေနစိ တစ်စုံတစ်ယောက်သော ပုဂ္ဂိုလ်သည် ကာတုံ ပြုခြင်းငှာ နသက္ကာ မတတ်ကောင်းသည် ဟောတု ဖြစ်ပါစေသတည်း။ အတိတံ သည့်အတိတ်ကာလ၌ ဘဂဝတော ဘုန်းတော်ခြောက်ပါးနှင့် ပြည့်စုံတော်မူသော ဗုဒ္ဓဿ ဘုရားရှင်ကိုယ်တော်မြတ်၏ ဉာဏံ သဗ္ဗညုတဉာဏ်တော်မြတ်သည် အပတိဟတံ ပိပ်ပင် စိတတခြား ကန့်ကွက်အနှောင့်အယှက်မရှိ သိမြင်တော်မူတတ်ပါ၏။ အနာဂတံ သည့်အနာဂတ်ကာလ၌ ဘဂဝတော ဘုန်းတော်ခြောက်ပါးနှင့် ပြည့်စုံတော်မူသော ဗုဒ္ဓဿ ဘုရားရှင်ကိုယ်တော်မြတ်၏ ဉာဏံ သဗ္ဗညုတ ရွှေဉာဏ်တော်မြတ်သည် အပတိဟတံ ပိပ်ပင် စိတတခြား ကန့်ကွက်အနှောင့်အယှက်မရှိ သိမြင်တော်မူတတ်ပါ၏။ ပစ္စုပ္ပန္နံ သည့်ပစ္စုပ္ပန်ကာလ၌ ဘဂဝတော ဘုန်းတော်ခြောက်ပါးနှင့် ပြည့်စုံတော်မူသော ဗုဒ္ဓဿ ဘုရားရှင်ကိုယ်တော်မြတ်၏ ဉာဏံ သဗ္ဗညုတ ရွှေဉာဏ်တော်မြတ်သည် အပတိဟတံ ပိပ်ပင် စိတတခြား ကန့်ကွက်အနှောင့်အယှက်မရှိ သိတော်မူတတ်ပါ၏။ တေဟိ သုမ္မာဂုဏ်သော ဣမေဟိ ဓမ္မေဟိ ဂုဏ်တော်ကျေးဇူးတော်တို့နှင့် သမန္နာဂတဿ ပြည့်စုံတော်မူသော ဘဂဝတော ဘုန်းတော်ခြောက်ပါးနှင့် ပြည့်စုံတော်မူသော ဗုဒ္ဓဿ ဘုရားရှင်ကိုယ်တော်မြတ်၏ ဉာဏပုဗ္ဗင်္ဂမ ဉာဏ်တော်လျှင် ရှေးသွားရှိသော ဉာဏာနုပရိဟောတ ဉာဏ်တော်သို့ အစဉ်လိုက်၏ဖြစ်သော သဗ္ဗံ အလုံးစုံသော ကာယကမ္မ ကိုယ်ဖြင့်ပြုအပ်သော ကာယကံသည်၎င်း၊ ဉာဏပုဗ္ဗင်္ဂမ ဉာဏ်လျှင် ရှေးသွားရှိသော ဉာဏာနုပရိဟောတ ဉာဏ်တော်သို့ အစဉ်လိုက်၍ဖြစ်သော ဝစီကမ္မံ နှုတ်ဖြင့်ပြုအပ်သော ဝစီကံသည်၎င်း၊ ဉာဏပုဗ္ဗင်္ဂမ ဉာဏ်တော်လျှင် ရှေးသွားရှိသော ဉာဏာနုပရိဟောတ ဉာဏ်တော်သို့ အစဉ်လိုက်၍ဖြစ်သော သဗ္ဗံ အလုံးစုံသော မနောကမ္မံ နှုတ်ဖြင့် မနောကမ္မ စိတ်ဖြင့်ပြုအပ်သော မနောကံသည်၎င်း၊ သာဟိ ခြောက်ပါးကုန်သော ဣမေဟိ ဓမ္မေဟိ ဂုဏ်တော်တို့နှင့် သမန္နာဂတဿ ပြည့်စုံတော်မူသော ဘဂဝတော ဘုန်းတော်ခြောက်ပါးနှင့် ပြည့်စုံတော်မူသော ဗုဒ္ဓဿ ဘုရားရှင်ကိုယ်တော်မြတ်ကြီး၏ စန္ဒဿံ မြတ်သော တောင့်တသောဆန္ဒ၏ ဟာနိ ဆုတ်ယုတ်ခြင်းသည် နတ္ထိ မရှိပါပေ။ ဝီရိယဿံ လုံ့လအကျိုးကို အားထုတ်သော ဝီရိယတော်မြတ်၏ ဟာနိ ဆုတ်ယုတ်ခြင်းသည် နတ္ထိ မရှိပါပေ။ ဝိပဿနာယံ ဝိပဿနာဉာဏ်ပညာ၏ ဟာနိ ဆုတ်ယုတ်ခြင်းသည်လည်းပဲ နတ္ထိ မရှိပါပေ။ ဓမ္မဒေသနာယ တရားဒေသနာဟောကြားတော်မူခြင်း၏ ဟာနိ ဆုတ်ယုတ်ခြင်းသည် နတ္ထိ မရှိပါပေ။ သမာဓိဿံ တည်ကြည်သောသမာဓိတော်မြတ်၏ ဟာနိ ဆုတ်ယုတ်ခြင်းသည် နတ္ထိ မရှိပါပေ။ ဝိမုတ္တိယာ အရဟတ္တဘိုလ်ဆိုတဲ့ မဂ်ဉာဏ်၏ ဘုံဉာဏ်၏ ဝိမုတ္တိယာ နိဗ္ဗာန်တည်းဟူသော ချမ်းသာမြတ်ကြီး ဟာနိ ဆုတ်ယုတ်ခြင်းသည် နတ္ထိ မရှိပါပေ။ ဒွါဒသာဟိ 12 ပါးကုန်သော ဣမေဟိ ဓမ္မေဟိ ဂုဏ်တော်တို့နှင့် သမန္နာဂတဿ ပြည့်စုံတော်မူသော ဘဂဝတော ဘုန်းတော်ခြောက်ပါးနှင့် ပြည့်စုံတော်မူတတ်သော ဗုဒ္ဓဿ သဗ္ဗညုတဉာဏ်ရှင် ဘုရားရှင်ကိုယ်တော်မြတ်၏ တဝ မြူထူလိုသဖြင့် ပြုံးရယ်ခြင်းဖြစ်သည် နတ္ထိ မရှိပါပေ။ ရဝါယ ချွတ်ချော်လွဲမှားစကားတော်သည်လည်းပဲ နတ္ထိ မရှိပါပေ။ အဗုဒ္ဓံ ဉာဏ်တော်ဖြင့် မတွေ့သည်သောတရားသည် နတ္ထိ မရှိပါပေ။ ဝိဂဟိတတံ ဉာဏ်တော်ဖြင့် မဆင်ခြင်ဘဲ အဆောတလျင် ပြုမိခြင်းသည် နတ္ထိ မရှိပါပေ။ အဗျာဝတမနော ကြောင်းကြမဲ့အကျိုးမရှိသော စိတ်တော်သည်လည်းပဲ နတ္ထိ မရှိပါပေ။ အပဋိသင်္ခါနုပေက္ခာ မဆင်ခြင်ဘဲ ဉာဏ်တော်ဖြင့် ဥပေက္ခာပြုခြင်းသည် နတ္ထိ မရှိပါပေ။ ရဟန္တာ၏ 18 ပါးကုန်သော ဣမေဟိ ဓမ္မေဟိ ဤဂုဏ်တော်ကျေးဇူးတော်တို့နှင့် သမန္နာဂတဿ ပြည့်စုံတော်မူသော ဘဂဝတော ဘုန်းတော်ခြောက်ပါးနှင့် ပြည့်စုံတော်မူတတ်သော ဗုဒ္ဓသာ သစ္စာလေးပါးမြတ်တရားကို ပိုင်းခြားထင်လင်းသိမြင်တော်မူတဲ့ ဘုရားရှင်ကိုယ်တော်မြတ်ကြီးအား နမော လက်ဆယ်ဖြာ ထိပ်မှမိုး၍ ရှိခိုးကလောရပါတော့သည်ဘုရား။ သရဏခုနစ်စုကုန်သော သမ္မာသမ္ဗုဒ္ဓါနံ ဝိမ္တိစသော ဘုရားရှင်ကိုယ်တော်မြတ်တို့အား နမော ရှိခိုးလိုက်ပါ၏ဘုရား။ တထာဂတဿ ဝိမ္တိစသော ရှေးဘုရားတို့ကဲ့သို့ လှခြင်းကောင်းတော်မူသော မြတ်စွာဘုရားအား ကာယဒုစရိတံ ကိုယ်ဖြင့်ပြုအပ်သော မကောင်းသော ကာယဒုစရိုက်သည် နတ္ထိ မရှိပါပေ။ တထာဂတဿ ဝိမ္တိစသော ဘုရားရှင်ကိုယ်တော်မြတ်တို့ကဲ့သို့ လှခြင်းကောင်းတော်မူသော မြတ်စွာဘုရားအား ဝစီဒုစရိတံ နှုတ်ဖြင့်ပြုစုအပ်သော ဝစီဒုစရိုက်သည်လည်းပဲ နတ္ထိ မရှိပါပေ။ တထာဂတဿ ဝိမ္တိစသော ရှေးဘုရားတို့ကဲ့သို့ လှခြင်းကောင်းတော်မူသော မြတ်စွာဘုရားအား မနောဒုစရိတံ စိတ်ဖြင့်ပြုခြင်းအပ်သော မကောင်းသော မနောဒုစရိုက်သည်လည်းပဲ နတ္ထိ မရှိပါပေ။ အတိတံ သည် အတိတ်ကာလ၌ ဘဂဝတော ဘုန်းတော်ခြောက်ပါးနှင့် ပြည့်စုံတော်မူသော ဗုဒ္ဓဿ ဘုရားရှင်ကိုယ်တော်မြတ်ကြီး၏ ပဋိဟတံ ပိပင်္စိတာ ကန့်ကွက်နှောင့်ယှက်သော ဉာဏဉာဏ်သည် နတ္ထိ မရှိပါပေ။ အနာဂတံ သည် အနာဂတ်ကာလ၌ ဘဂဝတော ဘုရားရှင်ကိုယ်တော်မြတ်၏ ဘဂဝတော ဘုန်းတော်ခြောက်ပါးနှင့် ပြည့်စုံတော်မူသော ဗုဒ္ဓဿ ရှင်တော်မြတ်ဘုရား၏ ပဋိဟတံ ပိပင်္စိတာ ကန့်ကွက်နှောင့်ယှက်သော ဉာဏဉာဏ်သည် နတ္ထိ မရှိပါပေ။ ပစ္စုပ္ပန္နံ သည် ပစ္စုပ္ပန်ကာလ၌ ဘဂဝတော ဘုန်းတော်ခြောက်ပါးနှင့် ပြည့်စုံတော်မူသော ဗုဒ္ဓဿ ဘုရားရှင်ကိုယ်တော်မြတ်ကြီး၏ ပဋိဟတံ ပိပင်္စိတာ ကန့်ကွက်နှောင့်ယှက်သော ဉာဏဉာဏ်သည် နတ္ထိ မရှိပါပေ။ ဗုဒ္ဓဿ ဘုရားရှင်ကိုယ်တော်မြတ်ကြီးအား သဗ္ဗံ အလုံးစုံသော ကာယကမ္မံ ကာယကံသည် ဉာဏပုဗ္ဗင်္ဂမံ ဉာဏ်တော်ရှေ့သွားမရှိခြင်းသည် ဉာဏံ ဉာဏ်တော်သို့ နန္တိပရိဝတ္တံ အစဉ်မလိုက်ခြင်းသည် နတ္ထိ မရှိပါပေ။ ဗုဒ္ဓဿ ဘုရားရှင်ကိုယ်တော်မြတ်ကြီးအား သဗ္ဗံ အလုံးစုံသော ဝစီကမ္မံ ဝစီကံသည် ဉာဏပုဗ္ဗင်္ဂမံ ဉာဏ်တော်လျှင် ရှေ့သွားမရှိခြင်းသည် ဉာဏဉာဏ်တော်သို့ နာနုပရိဝတ္တံ အစဉ်မလိုက်ခြင်းသည် နတ္ထိ မရှိပါပေ။ ဗုဒ္ဓဿ ဘုရားရှင်ကိုယ်တော်မြတ်ကြီး၏ သဗ္ဗံ အလုံးစုံသော မနောကမ္မံ မနောကံသည် ဉာဏပုဗ္ဗင်္ဂမံ ဉာဏပုဗ္ဗင်္ဂမံ ဉာဏ်တော်ရှေ့သွားမရှိခြင်းသည် ဉာဏံ ဉာဏ်တော်သို့ နာနုပရိဝတ္တံ အစဉ်မလိုက်ခြင်းသည် နတ္ထိ မရှိပါပေ။ ဣမံ ဒဿနံ ဤအဆောင်သည် အမိ တိုင်မနိုင်ရှာ အသမ္မံ ပြိုင်ဘက်လည်းမရှိ သဗ္ဗသတ္တာနံ ခပ်သိမ်းဥဒ္ဓါ အလုံးစုံသော သတ္တဝါတို့၏ ဒဿနံ မှီခိုကိုးကွယ်ရာလည်း ဖြစ်ပါပေတော့၏။ လေဟနံ လဲလျောင်းရာလည်း ဖြစ်ပါပေတော့၏။ အာနန္ဒာ ငါ၏အမ ဂါဇ လိမ္မာညီဖွား အာနန္ဒာ သံသရာဘယဗီတာနံ သံသရာတည်းဟူသော ဘေးကိုကြောက်ကြကုန်သော ပုဂ္ဂိုလ်တို့၏ ဧကံ အမြတ်ဆုံးဖြစ်သော မဟာတေဇံ ကြီးသောတန်ခိုးရှိသော ဣမံ ဒဿနပရိတ္တံ ဤဒဿနပရိတ္တာကို ဓာရေဟိ ဆောင်းလော့။ ဝစီဟိ သင်ယူပို့ချလော့။ ပရိပု္စာဟိ စိစစ်မေးမြန်းလော့။ ဒဿတု ဒဿနပရိတ္ကို နာကြားဆောင်ထားသော ပုဂ္ဂိုလ်၏ ကာယေ ကိုယ်၌ ဝိသံ စိတ်သည် နဂမ္မေယ မကျရောက်ရ။ ဥဒကေ ရေ၌သာ လဂ္ဂေယ မညှိတွယ် မနစ်မြုပ်ရ။ အဂ္ဂိ မီးသည် နဒဟေယ မလောင်ရ။ နာနာဘယဝီကော အထူးထူးသော ဘေးရန်တို့ မထိရ မကျရောက်လာ။ နဧကဟရကော တစုံတယောက်သောသူမျှ တရက်မျှ မကောင်းကြံခြင်းသည်လည်း မဖြစ်နိုင်ရ။ နဒိဟရကော နှစ်ရက်မကောင်းကြံခြင်းသည်လည်းပဲ မတတ်နိုင်ရ။ နတိဟရကော သုံးရက်မကောင်းကြံခြင်းသည်လည်းပဲ မဖြစ်နိုင်ရ။ နစတုဟရကော လေးရက်မကောင်းကြံခြင်းသည်လည်းပဲ မဖြစ်နိုင်ရ။ နဥမ္မတ္တက ရူးသွပ်ဖောက်ပြန်ခြင်းလည်းပဲ မဖြစ်နိုင်ရ။ နမူလကံ ဒွိဝေ မိုက်မဲသောရောဂါလည်း မဖြစ်နိုင်ရာ။ မနုဿေဟိ လူတို့သည်လည်းကောင်း၊ အမနုဿေဟိ ပင်လူတို့သည်လည်းကောင်း၊ နဟိံသကံ မညှဉ်းဆဲနိုင်ကုန်ရာ။ တံ ဒါရဏံ ပရိတ္တံ ထိုဒါရဏပရိတ္တောမြတ်သည်၊ ယထာ ကရမေ အဘယ်သည်တို့နည်းဟုမူကား၊ ဇာလော တန်ခိုးရှိန်စွာ အာနုဘော်ရှိသော၊ မဟာဇာလော ကြီးစွာသော ဘုန်းတန်ခိုး အာနုဘော်လည်းရှိတတ်သော ဒါရဏပရိတ္တောမြတ်သည်၊ ဇာလိတ္တေ ရန်သူငါးပါးဟုဆိုအပ်သော ရန်သွယ်သွယ် အန္တရာယ်အပေါင်းကိုလည်း မပယ်ဖယ်ရှားတားမြစ်နိုင်ရပါ၏။ ဇာလိတ္တေ ရန်သူငါးပါးဟုဆိုအပ်သော ရန်သွယ်သွယ် အန္တရာယ်အပေါင်းကိုလည်းပဲ ဖယ်ရှားတားမြစ်နိုင်ရပါ၏။ မဟာဇာလိတ္တေ ကြီးစွာသောအန္တရာယ်နှင့် ကပ်သုံးပါးတို့ မကပ်ရောက်နိုင်ရာ။ ပုဂ္ဂေ အမိဝမ်းတွင်၌ ပရိသန္ဓေ နေသော်လည်းပဲ ဆွံ့အကျွန်းစသည်အပြစ်မှ လွတ်ကင်းနိုင်ရ၏။ မဟာမုဂ္ဂေ သစ်ပင်ချောက်ကမ်းတို့မှ ကျသော်လည်း မသေနိုင်ရာ။ သမ္ပတ္တိ မရသေးသော စည်းစိမ်ဥစ္စာတို့ကိုလည်းပဲ ရစေနိုင်ရပါ၏။ မဟာသမ္ပတ္တိ ရပြီးသော စည်းစိမ်တို့သည်လည်း ကြီးကျယ်ပြန့်ပွားနိုင်ရ၏။ ဗောဓိင်္ဂံမိ ဟုတ်မှန်သောအားဖြင့် တတ်မင်္ဂလာ အမိုက်ပျောက်၏ အလင်းသို့ ရောက်ရပါ၏။ အာနန္ဒာ ငါ၏အဘ အခစားလိမ္မာညီသော အာနန္ဒာ၊ ဣမံ တံ ဒါရဏပရိတ္တံ ဤဒါရဏပရိတ္တောကို သဒ္ဓ သဒ္ဓဟိတိ သမ္မာသမ္ဗုဒ္ဓဂေါတိ 77 ကုဋေကုန်သော ဘုရားရှင်ကိုယ်တော်မြတ်တို့သည် ဘၣ်သေတံ ကောင်းစွာမှတ်၍ ဟောကြားတော်မူအပ်ပြီ။ ဟောတိ ကောင်းသောအကျိုးနှင့် ယှဉ်ရ၏။ အဟောတိ မကောင်းသောအကျိုးနှင့် မယှဉ်ရ။ ကတဝံ ကောင်းသောတရား ရသ နာမ်ကို ဆောင်ရ၏။ အကတဝံ ကောင်းသော မကောင်းသောတရား ရသ နာမ်မျိုးကို မဆောင်ရ။ နောမိ ကောင်းသောနှလုံးကို ဆောင်ရ၏။ အနောမိ မကောင်းသောနှလုံးကို မဆောင်ရ။ ဒေဝံ သူတော်ကောင်းတို့နှင့် ပေါင်းဖော်မှီဝဲယှဉ်တွဲရပါ၏။ အဒေဝံ သူတော်မဟုတ် သူယုတ်မာတို့နှင့် မပေါင်းဖော်မမှီဝဲမယှဉ်တွဲရ။ ကာယေ ကောင်းသောကိုယ်ဖြစ်စေရ၏။ အကာယေ မကောင်းသောကိုယ်မဖြစ်စေရ။ ဓာရဏေ ကောင်းသောကုသိုလ်အမှုကို ဆောင်ရ၏။ အဓာရဏေ မကောင်းသောအကုသိုလ်အမှုကို မဆောင်ရ။ ဂိန္ဒြီ ကောင်းသောအိပ်မက်ကို မြင်မက်ရ၏။ မိန္ဒြီ မကောင်းသောအိပ်မက်ကို မမြင်မက်ရ။ ဒိန္ဒြီ ကောင်းသောအတိတ်နိမိတ်ကို မြင်ရ၏။ မိန္ဒြီ မကောင်းသောအတိတ်နိမိတ်ကို မမြင်ရ။ ယောရုက္ခေ သေပြီးသောသစ်ပင်တို့ကို ရှင်စေရ၏။ မဟာယောရုက္ခေ ရှင်ပြီးသောသစ်ပင်တို့ကို အကိုင်းအခက်အလွင့်နှင့် ပြည့်စုံစေရပါ၏။ ဗောဓိင်္ဂံမိ ဟုတ်မှန်သောအားဖြင့် တတ်မင်္ဂလာ အမိုက်ပျောက်၏ အလင်းသို့ ရောက်ရပါ၏။ အာနန္ဒာ ငါ၏အဘ အခစားလိမ္မာညီသော အာနန္ဒာ၊ ခော ပန ဆန်းစစ်သင့်။ ဣမံ ဒါရဏပရိတ္တံ ဤဒါရဏပရိတ္တောကို နဝနဝဟိုတ္တိယ သမ္မာသမ္ဗုဒ္ဓဂေါတိဟိ 99 ကုဋေကုန်သော ဘုရားရှင်ကိုယ်တော်မြတ်ကြီးတို့သည် ဘၣ်သေတံ ကောင်းစွာမှတ်၍ ဟောကြားတော်မူအပ်ခဲ့ပြီ။ ဒိဋ္ဌိလံ မကောင်းသဖြင့် ကြံသောသူတို့၏ အကြံအစည်လည်းပဲ သိမြင်နိုင်ရ၏။ တန္တိလံ ဓားလှံလေးနဲ့ အစရှိသော ဘေးတို့သည်လည်း မထိရောက်နိုင်ရ။ မန္တိလံ မန္တယံဂါထာ အင်းအိုင်လက်ဗွေတို့သည်လည်းပဲ ထက်မြက်နိုင်ရ၏။ ရောဂီလံ ရောဂါအန္တရာယ်မျိုးကိုလည်း ပယ်ဖျောက်နိုင်ရပါ၏။ ခရာလံ အခံရခက်သော ရောဂါဝေဒနာတို့သည် မစွဲကပ်နိုင်ရ။ တုဗ္ဗိလံ ကိုယ်ကြိုးနှင့်တုပ်ထားခြင်း၊ လက်ထိပ်ခတ်ထားခြင်း၊ ထောင်သွင်းကျဉ်းချခြင်း ပြုငြားသော်လည်းပဲ လွတ်ငြားနိုင်ရပါ၏။ ဣတိ ဤသို့ ဗုဒ္ဓ ဗုဒ္ဓေဟိ ဘုရားစုစုတို့သည် ဘၣ်သေတံ ဟောတော်မူအပ်ခဲ့လေ၏။ ဧတေန သစ္စေန သစ္စာဝစင်န ဤကဲ့သို့ ဒါရဏပရိတ္တကိုသည် အကျိုးရှိဟု ဟုတ်မှန်သော သစ္စာစကားကို ပြောဆိုရလေသောကြောင့် သဗ္ဗဒံ နေ့ရောညပါ အခါခပ်သိမ်း ဓမ္မကံ သင် ပရိစ္ဆေသံ အာနသံကို နာခံခပ်ညောင်းသင် တရားနာပရိသတ်အပေါင်းတို့အား သုဋ္ဌီ ကိုယ်စိတ်နှစ်ဖြာ ချမ်းသာခြင်းသည် ဟောတု ဖြစ်ပါစေသတည်း။ သဗ္ဗဒါ နေ့ရောညပါ အခါခပ်သိမ်း သောတိ ကိုယ်ရောစိတ်ပါနှစ်ဖြာ သုခချမ်းသာခြင်းရှိကြသည် ဟောတု ဖြစ်ပါစေသတည်း။ သာဓု သာဓု။